Samuel khatna bung 9. Saul in Samuel a kimuhpih. Huan Benjamin gama Benjamin suana mi khat mi hat leh hangsan mahmah a om a, a min Kish ahi. Amah Abiel tapa, Zuar tapa, Bekorath tapa, Aphiah tapa ahi. Aman tapa khat a nei a, a min Saul ahi. Tangval deihhuai tak ahi a, Israel mite laka amah sanga deihhuai zaw himhim a om kei hi. Kuamah a liangzang khup leng a om kei hi. Saul pa Kish sabiltung a mang a, Kish in a tapa Saul kiangah, "Thou inla, sikha khat pi inla, sabiltungte va zong dih ve," a chi hi. Huchiin Ephraim tang gamah a vak a, Salisa gamah a vak hi, himahleh a mu kei uhi. Huchiin Salim gamah a vak ua, huaiah leng a mu kei uh. Benjamin mite gamah a vak nawn ua, himahleh a mu tuan kei uhi. Zup gamah a tun un Saul in a kianga om a sikha kiangah, "Kisa dih, i pai nawn mai ding a, huchi kei leh ka pan sabiltung awlmoh nawn louin ei hon ngaihtuah zaw kha ding," a chi hi. Aman a kiangah, "Ngaiin, hiai khua ah Pathian mipa a om a, mi zahtakhuai tak ahi, a gen peuhmah a hong tung ngeingei nak hi. Kisa in, huaiah i va hoh ding, i hohna lampi a hon hilh theih khak zenzen leh," a chi hi. Huchiin Saul in a sikha kiangah, "A hinna a ngai dih, hoh hita lehang, huai a mi adingin bang i tawi dia? I bawm ah lah tanghou a om nawn kei, Pathian mipa kipahman tawi dinga a om het kei hi, bang i nei ai ta?" a chi hi. Sikha in Saul a dawng nawn a, "Ngaiin, dangka sekel mun 4 a khen mun khat ka tawi lai. Huai i hohna dinga hon hilh man dingin Pathian mipa ka pe ding," a chi hi. "Tuma siah Israel laka mi'n Pathian dot a ut leh kisa dih, mu theipa kiangah i hoh ding, a chi nak uh. Tulaia zawlnei a chih uh, tuma lama mu theipa a chi uh ahi." Huchiin Saul in a sikha kiangah, "Hoih kei e, va hoh peuhmah ni," a chi hi. Huchiin Pathian mipa omna khua ah a hoh ta uhi. Mual a khozotna lampi ah a paitouh lai un nungak tui tawi dia hong kuan a mu ua, a kiangah, "Hiaiah mu theipa a om hia?" a chi uhi. Amau a dawng ua, "Om mah e, ngaiin, na ma uah a pai kin un, tuniin khua ah a na hoh hi. Tuniin mun sangah mite a kithoih uh. Khua a na lut touh tak un mun sangah an ne dia hoh main na va mu ngal ding uh. Kithoihna vualzawlpa ding ahih ziakin a tun mateng mipi'n an a ne kei ding uh. Huai khit chiangin a mi sapte un a ne zel ding uhi. Huaiziakin hoh tou meng unla, na va mu pah ding uh," a chi uhi. Huchiin khua ah a hoh tou ua, khua a lut uleh ngaiin, Samuel mun sangah a hoh dingin amau a kituahpih hi. Saul hong main ni khatin Samuel kiangah, "Toupa a kilak a, zing chiangin hichi hunin Benjamin gam apan na kiangah mi khat ka hon hohsak dia, ka mi Israelte tunga heutu dingin thau na nilh ding ahi. Aman Philistia mite khut apan ka mite a hon dam ding, a kikou husa uh ka kiang a hong tun tak ziakin ka mite zaw ka limsak ahi," a chi hi. So Samuel in Saul a muhin, Toupan a kiangah, "En dih, na kiangah ka mi gen, amah in ka mite tungah vai a hawm ding," a chi hi. Huchiin kulh kongpi ah Saul in Samuel a va naih a, "Mu theipa in koi lai a om ahia, hon hilh dih ve," a chi hi. Samuel in Saul a dawng a, "Kei huai mu theipa ka hi, ka ma ah mun sang lam zuanin pai inla, tuin ka kiangah an na ne ding hi. Zing chiang zingsangin ka hon paisak ding, na lungtanga om tengteng leng ka hon hilh ding. Ni thum paita a mang na sabiltung thu lunghimoh ken, muh ahi ta uh. Israelte lunggulh kua tungah ahia a om, nang leh na pa inn a mi tengteng tungah ahi kei maw?" a chi hi. Saul in a dawng a, "Israel nam laka neu pen Benjamin nam ka hi kei maw? Ka inkuan leng Benjamin inkuan tengteng laka neu pen ahi kei maw? Bangchidan a hichidan ka kianga gen na hia?" a chi hi. Samuel in Saul leh a sikha a a mikhual indan ah a pi lut a, a chialte uh mi 30 laka mun zahtakhuai ah a tusak hi. Samuel in an huan mi kiangah, Na kianga koih tuam ding ka chih tantuam ka hon piak pen hon la dih, a chi hi. Huchiin an huan mi in a phel a, lu tunga om a hon tawi, a tunga om, a phei a, a tunga om hon tawi a, Saul ma ah a lui hi. Samuel in, En dih, ka na koih tuam um inla ne in, a hun sehsa adia hiai mite ka chial khawm lai a ka hon sehsak him ahi, ka na chi ta ngal a, a chi hi. Huchiin huai niin Saul in Samuel toh ankuang a um khawm uhi. Mun sang apan a khua a hong pai suk un, inn tungah Saul in Samuel a houpih hi. Samuel in Saul thuhilhna. Zingkhangpi in a thou a, nisuah kuan in Samuel in inn tunga om Saul a sam hi. Thou in, ka hong paisak ta ding, a chi hi. Huchiin a nih un a paikhia ua, Saul leh Samuel a pawt ta uh. Khonawl a tun suk un Samuel in Saul kiangah, Na sikhapa i malamah paisak inla, aman hon pai pel zoh chiangin nang bel khawl ta dih in, Pathian thu ka hon hilh ding, a chi hi.